pati kompalanta wisana kwane ifasi nazi ya bale hinu zimata chifukwa chosatiwa tieni tipunzitsane mtikuferanji marenda omwe abale ali kutita tingapewe banji zipinjo zomwe zili kusauta moyo onse amakondwa onse amakondwa amakondwa onse amakondwa onse amakondwa amakondwa inungati Mlungu wakumwamba ali mutiko dziko lonse limakondwa ngati Mlungu wakumwamba ali mumpingo dziko lonse limakondwa inukudana kupana tikazigonjetsa dziko lonse limakondwa ndati onse amakondwa amakondwa onse amakondwa amakondwa ngati Mlungu wakumwamba ali muboma dziko lonse limakondwa ngati Mlungu wakumwamba ali mzipani dziko lonse limakondwa inukunama ndikuba komanso umbandau amalawi tikondane ndari onse amakondwa onse amakondwa amakondwa onse amakondwa onse amakondwa amakondwa ndari onse amakondwa onse amakondwa amakondwa iwo onse amakondwa onse amakondwa amakondwa. Haleluya haleluya ambuye ndi wabwino ndipo nthawi zonse nthawi zonse lelonso ndi tsiku lina la mtengo wapatali limene ambuye wakonza kuti inu ndine tikondwere limodzi. Haleluya. Pa moyo wa munthu pali zinthu ziwiri, thupi komanso mzimu. Thupi ili kuti likule limafunika kudya zakasintha-sintha. Nyama ingakome bwanji koma yoma idya daily, masana nyama madzulo nyama paka chaka kutha sunga kule. Pamafunika nthawi zina udye masamba, nthawi zina udye nyemba, kuti thupi lizilandira zinthu zoyenera. Haleluya. Ndikunena izi chifukwa chani? Ndine m'busa pa mpingo pano. Ndipo ndimakuphunzitsani zakuya za Mulungu, zakuya za ufumu wa Mulungu. Koma nthawi zina pamafunika nsoka sintha-sintha. Chifukwa mati munthu umodzi susenza chani kodi? Haleluya. Ndiye lero ndikuti lero nati lero kukhala kasintha-sintha. Ndamwitana m'bale wanga mmanganya kuti lero ndamene atidyetse mawu. Ino ndi nthawi yanu, lankhulani kumpingo.
kani omasuka. Koma asanalankhule ndineneretu. Awa ndi mawu a Mulungu. Ngati pali wina amene sakugwirizana nawo, exit. Atuluka azipita. Amen. Haleluya. Chifukwa Bible limatiuza kuti uthenga wabwino uzalalikidwa masiku omaliza dziko lonse. Ngati pali wina ali ndi zifukwa, ngati wina ali ndi mangawa, ndi mawu awo. Atani? Atuluke. Nthawi yanu. Haleluya. Haleluya. Ine ndifuna ndithokoze Mulungu chifukwa cha chikondi chache. Chifukwa cha chikondi chake m'bale wanga uyu. Ine ndimavala masuti? M'bale wanga wagula suti kuti popeza wayamba za ubusazi zilemekeze. Mulungu akudalitse. Chifukwa ine azafunsa manganya waipeza bwanji nsanga suti. Haleluya. Amen. Ndizakuyankhani wandipasa m'bale wanga mbusa shumba. Haleluya. Amen. Chotero lero uthenga wathu wa siku la lero ndiwoti waipeza bwanji nsanga. Haleluya. Amen. Waipeza bwanji chani? Nsanga. The question is not waipeza bwanji. It's qualified. Waipeza bwanji nsanga. The emphasis ndi pachani kodi? Nsanga. Waipeza bwanji nsanga. That's my question. Bible likufunsa waipeza bwanji chani kodi? Nsanga. Hallelujah. Amen. Amalankhula izi ndi Isaki. Ndiye mwana wache amene anamtuma. Amandira jawiri. Esau ndi Yakobo. Esau amakonda kusakasaka. Yakobo okhala pakhomo ndi amachi. Ndi amafuna kuti amudalise Esau uyo. Ndi anamutuma pita kuthengo kasake nyama. Ndizadye. Ndikaidya ndikutani kodi? Ndikudalise. Mwanjira ina kuti iwe udalisidwe upite kuthengoko ukaiphe nyamayo undipase ndiidye ndikutani kodi? Ndikudalise. Amen. Amen. Andi Isaki amaziwa kuti pakhomopo pali mbuzi. Haleluya. Amen. Koma sanafune mbuzi, anafuna nyama yakuti? Yakuthengo. Haleluya. Amen. Chinachitika ndi chiyani? Waipeza bwanji nsanga. Mawu. Haleluya. Amen. Tuwerenge mawu. Dyetsa mawu, dyetsa. Genesis chapter number 27. Akuti bwanji dyetsa verse 15. Tiyambira verse 15. Akutero. Ndipo Rebeka amache anatenga zovala zokoma za Esau, mwana wake wamkulu, zinali m'nyumbamo. Namveka nazo Yakobo mwana wake wang'ono. Ndipo anamveka zikopa za tiyana ta mbuzi pamanja ache ndi pakhosi pache posalala. Imani pompo. Akuti amachewa Rebeka sicho njoko. Akumuveka ndani kodi? Yakobo. Zovala za ndani? Za Esau. Chifukwa Esau ali kuti kodi? Kutero. Kokasaka nyama yoti bambwaja atani kodi? Akadya mutani? Akadalise. Ndi amuveka Yakoboyi kuti apite kwa bambu wake aoneke ngati ndani? Esau. Pamalemba muzindi satatu. Waipeza bwanji? Sanga. Amen. Ndipo anapereka m'dzanja la mwana wake Yakobo chakudya chokoleracho. Ndipo mikate imene anayipanga. Ndipo iye analowa kwa atate wake nati, atate wanga. Iye anati, ndine pano. Ndani iwe mwana wanga? Ndipo Yakobo anati kwa atate wake, ndine Esau mwana wanu wamkulu. Ndachita monga mwandiuza ine. Ukani tukhalani tsonga. Idyani nyama yanga. Kuti moyo wanu undidalitse ine. Kuti moyo wanu undidani? Undidalitse. Popeza nabweresa chani kodi? Nyama. Yochokera kuti? Kuthengo. Amani nazona? Ayi. Waipeza bwanji mwasanga pamalemba. Oh, yes. Ndipo Isaka anati kwa mwana wake, unaipeza nsanga bwanji mwana wanga? Oh, yes. Ndibwerezaso.
Ndipo Isake anati kwa mwana wake, unaipeza nsanga bwanji mwana wanga? Ndipo anati, chifukwa kuti Yehova Mulungu wanu anandiyendetsa ine bwino. Ndipo Isake anati kwa Yakobo, sendera kuno. Sendera chani kodi? Haleluya. Maso. Sendera kuno. Ndikuyambase mwana wanga. Ndikugwira manjawa. Ngati ndiwe mwana wanga Esau ndithu, kapena ndiwina. Ndipo Yakobo anasendera kwa Isake atate wake, ndipo anamuyambasa nati, mawu ndi a Yakobo. Mawu ndi andani? Yakobo. Tiye nayo ni nkhawa. Koma manja andani? Ndi manja a Esau. Andani manja? Esau. Khala ndi pansi munthu wa Mulungu. Haleluya. Amen. Mawu ndi andani? Yakobo. Koma manja ndi andani? Esau. Kodi madaliso wa mwini wache anene okhala ndani? Esau. Sono wabwera Yakobo kuti atenge madalisowo anene kuzizimbaisa aoneke ngati nani kodi? Esau. Haleluya. Amen. Ndiye tikufunsa lero, waipeza bwanji chani kodi? Msanga. Ndiye akunama. Akuchula Mulungu. Akuti Mulungu wanu amene munkhulupirira wandiyendetsa chani kodi? Bwino. Anthu akubanso amachula ndani? Mulungu. Simunamveni? Mulungu wanga, Mulungu wanga, Mulungu wanga, Mulungu wanga, Mulungu wanga. Simunamve? Anthu akuba amachula ndani kodi? Mulungu. It's a strategy. Muzona ngati chani kodi? Ndi Esau. Ali ndani kodi? Yakobo. Haleluya. Amen. Amamuchula Mulungu yo. Haleluya. Amalankhula ngati iwowo ni ndani kodi? Amalankhula ngati ndani? Amalankhula ngati ndani? Yakobo. Mawu otani? Wonama. Haleluya. Amen. Mawu wonama. Maonekedwe ngati chani? Esau. Yes. Bambo ache Isaki posaziwa anatenga madaliso kumkhutulira ndani? Yakobo. Pogaza kuti ndani kodi? Esau. Zimatheka nsikano kufunsiridwa. 2 days 3 days apanga chinkhoso akwatirana kale. Ndi anthu amafunsa, wampeza bwanji nsanga mamunayo? Haleluya. Amen. Mamuna ukampeza pamakaya kanthawi kakatali kuti umuziwe. Haleluya. Iwe wampeza bwanji msanga? Haleluya. Amen. Mawu amene ananthira mkaziyo anali mawu onama. Haleluya. Kumuona maonekedwe nyamatayo ngati Esau. Haleluya. Ndiye akamkwatira ali mubanja. Haleluya. Amazati, hey, wandikwatira ndani? Yakobo. Ndi maesa ni ndani? Esau. Wasankhidwa ni ndani? Yakobo. Amaesa wasankha ndani? Esau. Wasankhidwa ni ndani? Yakobo. Amaesa wasankha ndani? Esau. Wasankhidwa ni ndani? Yakobo. Amaesa wasankha ndani? Esau. Mawu analionama. Maonekedwe ngati chani? Zeni. Haleluya. Amen. Azimayi mkamasankha amuna muzisamala. Muzasankha ndani? Yakobo. Chifukwa cha chani kodi? Chabodza. Mukaona maonekedwe ngati ndani kodi? Ngati Esau. Haleluya. Amen. Mwana wa sukulu iwe, wapeza bwanji magrediwa pakuti sumawerenga. Wapeza bwanji magredi nsanga. Haleluya. Amen. Sexually transmitted grades akugona ndi aphunzitsi. Haleluya. Amen. Akamalankhula ndi mawerenga atwine maona ma Yakobo. Haleluya. Amen. Kuchiyangana chikamanda chisika ngati Esau. Haleluya. Amen. Musamale. Haleluya. Amen. Wapeza bwanji madaliso msanga. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndiye tifuna kukuwuzani kunena kuti chingakhale mziko. Haleluya. Padziko lapansi anthu amanama. Pompano tinali ndi zisankho. Haleluya. Makansala. Haleluya. Ma MP. Haleluya. Anabwera ndi mawu. Haleluya. Mawu omveka okoma. Haleluya. Amalankhula ni ndani kodi? Yakobo. Amalankhula ni ndani? Yakobo. Koma kuona thupiro maonekedwe ngati ndani? Ife timati tikusankha ndani? Koma tinasankha ndani? Haleluya. Ndiye mumaziwa ntchito zawo. AMP munatithawa. AMP simukubwera. Timayesa tasankha Esau. Tasankha ndani kodi? Yakobo. Wampeza bwanji? Wansanga. Haleluya. Amen. Ziko lapansi ndilovuta. Ukafuna kusankha uzimvesesa mawuwo. Kodi mawuwo ndi thupiro ndi mmodzi? Panali 2 in 1. Mawu andani? Yakobo. Thupiro andani? Esau.
mawu andani Yakobo. thupi la ndani Esau. munthu mmodzi anthu ali mangati Awiri. haleluya Amen. kuyamba kubera kumene kundikuba haleluya Amen. kumene kundikali kodi Kuba. kumene kundikuba haleluya Amen. haleluya Amen. kuba kumene kuchifukwa nakuti anafuna kuti atengedwe iye uja adalisidwe. He couldn't have actually achieved had he not lied. Anayenera kuti kodi kunama. Anthu amabwera ndi mawu okoma akutani kodi akunama. Msewazalewa ni sewosapita matraki iyayi upita traki kutani kodi ikudusa umafunsa waipeza bwanji njira iyi mwansanga. Amen. Yes. Matraki amaenda kwa magalasi iyo kudusa zalewa waipeza bwanji peremiti yodusira kuno mwansanga. Haleluya. Amen. Akama kuyankha ngati ndani Yakobo. koma kumuyang'ana thupi ngati ndani kodi Esau. haleluya. Amen. Kubera na zinthu kunayamba kale. Haleluya. Amen. Kunalitwa Ahabu mfumu imakhala ku state house yoyipa kwambiri. Chito yambuye ikusowa ogwira tumenire awakunama. Chito yambuye ikusowa ogwira munditume Awangabodza. awakunama munditume Awangabodza. munditume Awakunama. akunama munditume awangabodza. Haleluya. Haleluya. Waipeza bwanji. Yes. Waipeza bwanji. Munthu wakubatu sakhala pakhomo. Ukabazaini yake sukhala pakhomo. Ukuwapita ukuthawa chani izi wabazi kulankhula mwanzeru ngati zenizeni koma ukudziwa kuti zimene ndikulankhula zabodza nkhani ndi izi ndabazi kulephera kukhala pa nyumba yako yomwe. Tili pa malemba. Yes. 1 Mafumu chapter 21 akuti Yezebeli aphetsa Naboti. Yezebeli aphetsa ndani kodi? Naboti. Ndipo zitatha izi kunaoneka zotere. Naboti wa ku Yezreeli anali ndi munda wampesa. Haleluya. Amen. Akuti Naboti wa ku Yezreeli anali chani kodi munda wampesa. Munthu osauka taxpayer Naboti anali ndi munda wachani kodi. Haleluya. Tiye nawo mawu. Ndipo mundawo unali mu Yezreelimo Akuti munda unali kumene koko ku Yezreeli mbali mwa nyumba ya Ahabu mfumu ya ku Samariya. mbali mwa nyumba ya mfumu wakuti ku Samariya. Mwa njira ina mundawo unali pafupi ndi state house ku Israeliko kalero. Haleluya. Amen. Ndipo Ahabu analankhula ndi Naboti nati, ndipatse munda wako wampesa ukhale munda wanga wandiwo. Mukumva nkhaniyo? Ahabu mfumu ili ku state house ku Israeli ikumuuza Naboti, undipase mundawo wampesawo wakowo ukhale watani kodi wanga, chifukwa ndifuna ndizilima chani ndiwo. Koma Naboti amalima ndiwo amalima chani kodi mpesa. Lili lero tichimanga nyemba nandolo basics azidya, koma uyuyu Ahabu afuna malakijare ati ndiwo undipase munda fa ndiyandikira. Zinthu zikakuyandikira ndi zako. Taxpayers money ikakuyandikira izi yuasi ndiye ungatenge. Ahabu lero akutenga zake za Naboti fa zamuyandikira. Haleluya. Proximity does not guarantee ownership. Haleluya. Amen. Masuba male. Nabusa. Proximity Yes. does not guarantee ownership. Wonderful. Akuti undipatse munda wako wampesa ukhale munda wanga wandiwo popeza uli pafupi ndi nyumba yanga. Ndipo m'malo mwake ndidzakupatsa munda wampesa wokoma woposa uwu. Akuti ampasa munda nani?
wokoma kuposa uwu osangotenga yekha. Haleluya. Mkazi wani chakakuyandikira akhale wako. Mkazi wa munthu chakakuyandikira akhale wako. Haleluya. Kapena kukakukomera ndidzakupatsa ndalama za pamtengo wachi. Ndipo Naboti anati kwa Ahabu, pali Yehova ndi pang'onong'ono ponse ayi. Osauka chilungamo wakukana. Ine kuti ndikupatseni cholowa cha makolo anga. Ndipo Ahabu analowa nyumba mwake wa msunamo. Wachaniko? Wansunamo. Ndi wokwiya. Chifukwa cha mawu amene Naboti wa ku Jezreeli analankhula naye. Popeza adati sindikupatsani cholowa cha makolo anga. Amuganiza sizache kuma wakwiya. Umakwiya sali zako. Is taxpayers money yours? Hallelujah. Mwemo anagona pakama wake. Kama ndichani kodi? Bedi. Mumve nkhani anakagona pa bedi afumu. Mwemo anakagona pakama wake. Nayang'ana kumbali. Nakana kuja mkate. Hallelujah. Mwamumva wagona pa bedi wayang'ana chani kodi? Akukana kuja chani kodi? Kodi mkate timauzwa ife timaujera pa bedi? Palitu nkhani. Haleluya. Akuti watembenuka kumbali akukana kuja chani kodi? Akukana kuja chani kodi? Ata nakhala pa tebulo? Anakhala pa chani kodi? Kukana kuja chani kodi? Haleluya. Maso palemba. Amen. Akana bwanji kuja mkate. Akukana kuja mkate. Pa bedi. Pakama. Pakana kala pa tebulo sikanamfika. Sikanamfika kuti afuna mweti. Kuti afuna aje. Aje mwema mweti. Koma pa bedi. Pa bedi. Akana mkate. Akana mkate. Chani. Haleluya. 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 Akutananga na mbali naye. Yes. Mkazi aje mbali naye. Ndio kana kuja mkate. Ndikukana kuja mkate. Anaja bwanji mkate. Ali ndi sunamo. Ali ni sunamo. Ali okwiya. Ali okwiya. Haleluya. Mkate unakanidwa. Koma Yezebeli mkazi wache. Yezebeli mkazi wache. Anadza kwa iye nati kwa iye. Kwa iye. Muchitiranji sunamo. Muchitiranji sunamo. Ndi mukaniranji kuja mkate. Mukaniranji kuja mkate. Haleluya. Mai wadandaula. Mwanyi mwatembenukira uko. Nimukana kuja mkate. Alipate bulo? Alipate bulo? Mkate. Mkate. Haleluya. Haleluya. Nati kwa iye. Popeza ndinalankhula kwa Naboti wa ku Yezreeli. Ndinati kwa iye, undigulitse munda wako ndi ndalama. Kapena ukafuna ndikupatsa munda wina malo mwake. Lega mwepo. Haleluya. Khala munthu wa Mulungu. Tikapita kuzipatala, mukapeza anthu akuvutika. Ana alibe chani kodi? Mankhwala. Mupeza mwana akupimba bambo wake, adadi ndifuna biscuit. Bambo uja kuchita manyazi kuti mwananga biscuits ndingamugulire mtima kumakweteka. Ndikanakonda ngana kulira biscuit mwananga. Koma ndilibe chilichonse. Pakuti Ahabu walanda chani kodi munda wanga. Haleluya. Ahabu walanda chani kodi? Munda wanga. Kungolanda sikungolanda koka. Naboti anaphedwa. Anathandiza kuba kupawo. Anali omuzungulira ache Ahabu. Anali zigawenga za boma za nthawi imene yoyo. Zimene Jezebeli anaziusa kukaphandani kodi? Naboti. Kunali umasiye. Mwana kulira biscuit atadi ndipaseni ine ndiye biscuit mwana waona anzachi. Bambo sasa kula chani kodi? Biscuit. Ndalama palibe. Munda watengedwa ndani kodi? Ahabu. Haleluya. Amen. Malawi muno kandikuti maiko timavutika mabwana kutengera anthu ovutika zawo. Haleluya. Uzibambo wao akakatulidwa. Kuti mai amuze mamuna ache kandikulira ni 1 kilo ndiye uchita manyazi andi pasachani awabe chili chonse. Haleluya. Palibe chili chonse ndalama sisi kupezeka. Haleluya. Ahabu watenga munda wa Naboti. Haleluya. Naboti taxpayer, Naboti munthu osauka, mwamulanda munda aja chani. Haleluya. Simungati amen. Amen. Ndiye tipemphere kuti ziko la pasi tisachitike zimeza chitika kumene kujako. Kuti Ahabu akulanda zache za Naboti. Haleluya. Amen.
mapeto kwache Mulungu anamupatu Jezebeli ndi Ahabu yemwe. Haleluya. Ukapanga zoipa kwa anthu osauka a Mulungu akalira, Mulungu amatani kodi? Amamva. Haleluya. Ndi pemphero langa lero. Haleluya. Kuti amalawi tikondane mena ipita. Haleluya. Tikondane tigwire ntchito limodzi, aliyense atenge mbali pokweza dziko lathu. Haleluya. Zisachitika ngati zachitika kuchoko. Haleluya. Waipeza bwanji sanga. Mulungu akudaliseni. Kumusakaniza mbuye watu, kumusakaniza akukana. Kumusakaniza mbuye watu, kumusakaniza akukana. Mbuye akukana, okumusakaniza. Ndiza kubawo, kumusakaniza. Ndikunama, mbuye akukana. Kumusakaniza akukana. Kulisakaniza dziko lathu, kulisakaniza likukana. Kulisakaniza dziko lathu, kulisakaniza likukana. Inu dziko likukana, okulisakaniza. Nyamuka. Pamene tikunyamuka. Niwanong'oneza ndi abusa anzanga apa kunena kuti tisamazunzane pakuti inu ndinu maliro. Ineso chani kodi? Maliro. Inu maliro ine chani? Maliro. Imafika nthawi yoti zonse zani kodi? Zatha. Ndiye muimbe nyimbo. Tikakhala ndiyo